Jadi, iyaro Nabi Ibrahim kan millaui, "Assallangengnga Muhammad." Makanya makkeda Nabitta, salawat kaminang paling sempurna, salawat suku. Jadi, makkedaki salawat suku, itu hadis Bukhari Muslim, itu salawat Ibrahimiyah. Kega wettu nibaca, Pak? Nomoro siddi, narampi ri lalenna tau panrita, narampi ri lalenna siddi kitta. Salah satu ulama yang sangat masyhur, termasuk Kiai Haji Saleh Darat, itu aga naseng. Siapa yang membaca tiga kali salawat Ibrahimiyah, kemudian berdoa, maka doanya akan mustajab. Jadi, ibaca salawat Ibrahimiyah akkatellu makkoli. Nappa tu millau doa. Karena iya salawat Ibrahimiyah adalah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Satu, kotomi millau doa. Yang kedua, salawat Ibrahimiyah makanja ladde ibaca narekko to melo matinro. Makanya termasuk salah satu doa sebelum tidur itu salawat Ibrahimiyah. Nanti ko pas motoki, peseddingi, iya toro tabaca. Iyanatu nakkeda tau panrita, selipuri assarangenna ruhmu sibawa watakkalemu, assisumpungenna selipuri toi nasibawai salawat. Iyatu namassu. Makkeda selipuri ri wettu melona massarang nasaba salawat, iya kongka rewe matu selipuri toi. Nasaba iyatu tau matinroe itu diangkat ruhnya. Tapi iya ko tau mate digenggam ruhnya. Sisala. Tapi iya ko matinroi tauwe, ya enggak mati mate. Mate ka tau matinroi? Mate ka? Hah? Allah. Mate. Na Nabitta makkeda, wasengngi mabbaca doa ki, ko meki matinro. Bismika Allahumma ahya wa amut. Motoki, alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Aga bicara gina, terima kasih banyak Puang, taparewakang atutungekku ri wettu puraku tapamate. Ini maka lo mate tau itu ko matinroi. Cuma kematiannya bukan kematian ruh al-haya, tapi itu disebut dengan ruh idafi. Ipallalengi ruhna, sehingga orang tidur itu disebut orang mati. Makanya makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa amateangeng. Iyaro Nabitta, narekko to melo mabbicara hakikat, nasaba iyaro Nabi Ibrahim kan millaui masselleng. Iyako najamai umma'mu Muhammad assellengengnga, makanya ada kita ucapkan kama sallaita. Tapi aga balasanna Nabi Ibrahim? Napodangngi, "Eh Muhammad, iyako nabali bere sellekku ri laleng sempajang, sitengnga pakkasiwiakku matu pangoloangeng ki olona Puang Allah Ta'ala sebagai hadiah untuk." Iyanaro na kega pas hadiah pahalana Nabi Ibrahim, iyanaro passidekkana. Nasaba gara-gara alena nato manre pejje. Degaga tau lino de nanre pejje. Dari situ sedekahnya Ibrahim. Dan itu akan dihadiahkan kepada kita. Magi nengka idi naleng? Nasaba iyatu idi apponaki Nabi Ibrahim. Makko metiwi sakongka nene, napuji ladde appona. Maderri nallupai anakna, appona de nallupai. Nasubbuangeng nganre anakna, iyako appona de. Makanya kongka appo monro ko bolana nenena, betta tu. Iya nengka anak itaro ko bolana nenena, na nenena jampang jarak de nabetta. Apa iya ko nene maddidi, maderri salah-salah. De to nakko mana tapi iya maega. Apa magai naturusi appona. Maladde'i matanre kasih sayangna, sehingga dia kadang tidak berlaku adil dalam pendidikan. Iyanatu ampai Nabitta de nametta monro ko nenena. Pak de namelo Puang Allah Ta'ala kalau dia dididik dengan pendidikan nene. Pak masalah-salah ko nene maddidik. Millau idi appona 5000, naleng 10000. Macimpa ko jani matu. Itu. Iya. Tapi de to nakko tau Bone de. Kemudian, jadi ko Nabi Ibrahim onna, noi Nabi Ibrahim, noi Nabitta di langit keenam, siruntu Nabi Musa. Nabi Musa makkutana matoi, "Aga mubawa Muhammad, aga mupoleang?" Makkedai Nabitta, "Sempajang Musa." Makkeda, "Siaga?" Makkeda, "50." Menurut riwayat, saya dapat dua itu riwayat. Engka makkeda, "Muhammad, enre ko millauwi kurang, mega ladde iyatu. Berat untuk umatmu." Di riwayat yang lain mengatakan, "De nulle umatmu jama itu kusekoi. Enre ko millauwi kurang Muhammad. 50 mega ladde." Menre tonga Nabitta, nasaba Nabi Musa suru. Menre Nabitta. Ikurangi lima, ennoi Nabitta, makkedai Nabi Musa, "Magi Muhammad?" Naseng, "Takurangi Puang Allah Ta'ala lima." Makkeda Nabi Musa, "De, enre ko milau Muhammad. Mega mopi itu." Mallau lisu Nabitta akkaserai. Narang lima mani itarongi. Makkedai Nabi Musa, makkedana Nabitta, "Lima mani Musa." Makkeda Nabi Musa, "Ide Muhammad, enre ko milaui." Mannawa-nawa Nabitta. Ciceng menre ka ikurangi lima, na lima mani monro. Iya ko menre mopa iya cappu. Makanya Rasulullah aga napodang Nabi Musa, "Ya Musa, saya sudah berat di hadapan Allah." Matana na okko olona Puang Allah Ta'ala. Kemudian aga naseng Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Dua lappa, Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Ahmad bettuanna Nuru Muhammad, Ruhullah, witai nurna Puang Allah Ta'ala ku ilalenna. Jadi iyana naseng tau panrita pahakikae, makkeda iyaro Nabi Musa makalasini. Tanreni akkalenna, apa iya ko pole Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, cayyana Puang Allah Ta'ala, nurnya itu masih terbayang di wajahnya Rasulullah. Itulah yang rindu Nabi Musa melihatnya. Nasaba iya Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima, sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nasiruntu. Sehingga pada makkeda marradiomi, de nengka na televisi. Jadi dia tidak pernah melihat Allah. Sedangkan Rasulullah itu tembus, bisa berhadapan dengan Allah. Makanya ketika itu Nabi Muhammad turun, engka di nurnya itu melekat di nurnya Rasulullah. Jadi makkedai Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Magi nakkeda Muhammad Habibullah, tau napoji tonga ko Puang Allah Ta'ala, iya idi yale parenta, de nengka ditawari. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Jama, seko, seko tu jama." Na iya iko na malao lisu ko pammilawi, kene rewa mopa, na ikurangi mopa iya tu. Berarti engkau betul adalah kekasihnya Muhammad. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko tudangi pakkatobba Jumae okko mimbarae untuk mengambil khutbah kedua, tapalennai lima atautta okko arota, tabaca iya. Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Supaya weddingngi lolongeng syafaatna matu. Tapala moto? Hah? Maponco ni. Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Jadi itu Nabi Musa. Tapi Nabitta Nuh nanti di Nabi Adam kita dapat. Nasaba kan ada Nabi Yahya, ada Nabi Idris, ada Nabi Yusuf. Iya Nabi Idris makaleleang. Pa iyana Nabi kalasiangi malaika, malakul maut. Nabi Idris. Jaji namotu malaika, ketika kalasiang. Apa makkedai Nabi Idris, maga peddina ko to mate? Mapeddi ga? Makkedai mungka malakul maut, mapeddi, nasedde, podangi Puang Allah Ta'ala, illau isikko. Meka rasaiwi yasengnge sakitnya kematian. Milo permisi, sehingga malaikat melapor, makkedai engka jero tamu Idris, makkedai Puang Allah Ta'ala, kuizinkan. Jaji la yuddu nyawana. Pura yuddu nyawana mate, napodangi malaika, nasaba bawa ka lo neraka. Meka lo bita iyaro paccalana neraka makkeda maga. Ipatamani neraka. Depa naccenne okko neraka nilawi massu, nasai massuka, makkeda jingokko. Massuka nasa, bawa ka lo suruga. Itisi lo suruga, lettu i suruga napodangi malaika, nasa ya mena monro ko. De no memang de, manyameng sekko. Makkeda malaika, de na cocok, nasai de, okko na monro. Podangi Puang Allah Ta'ala, makkeda monro nokkono. Makkeda malaika, de na cocok, tama tekko ko de na pole neraka, nasa wasa pole di ona sibawa. Sehingga nabi yang ada di dalam surga itu adalah Nabi Idris. Tapi magi Nabi Idris na istimewa, Pak? Makkeda, "Wala zikrullahu akbar." Iyaro Nabi Idris la ipabbaine ko ambo'na. Botting pari malam pertama. Purai berhubungan sibawa benena, aga naseng, "Wala zikrullahu akbar." Lebbi maladde mopi liwe nyamanna ko massikkiri ka naiya ko sideppe ka baine. Itu hebatnya Nabi Idris. Engka ga idi makko? Dega. Iyanaro na istimewa. Iya tona Nabi Pak, macca ladde. Makanya Idris itu dari kata daras. Oh, galak ko mabbaca. Nak guru mana sini na Pak disenengi. Dan ilmu tulis menulis pertama itu Nabi Idris. Nah. Siruntu tu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu bendaharawan. Manajemen pengelolaan keuangan itu Nabi Yusuf. Makanya itu Nabitta profesor di sembilan tingkatan. Nabi Adam ahli tanaman. Profesor IPA, ilmu pengetahuan alam. Menre lokko siruntu Nabi Isa, itu Nabi Isa dokter ahli. Nasaba nulle patuo tau matewe atas izin Allah. Jadi doktorota napamate tau tuwe. Iya Nabi Isa naisseng patuo tau matewe dengan izin Allah. Pengobatannya luar biasa. Itu dokter ahli anatomi itu Nabi Isa. Nabi sudah belajar. Makanya dia ahli di bidang kedokteran. Siruntu Nabi Yahya, Nabi Yahya itu adalah ahli di bidang manajemen dakwah. Makanya Nabi itu tahu betul. Menre siruntu Nabi Harun. Nabi Harun ini retorika, pengawalna Nabi Musa. Nasaba iya tu Nabi Musa kecco lila, aga jema sengke cadel. De' namakanja ladde mabbicara. Makanya didampingi juru bicara oleh Harun. Makanya ini hebat, dikawal juru bicara sana. Makkokkoe engka matu juru bicara nalata, jago mabbicara. Hebatannya memang itu. Makanya Nabi itu belajar. Kalau masalah retorika, Nabi Ibrahim. Filsafat, Nabi Ibrahim. Jadi itu Nabitta jago memang toh. Nasaba pura metti magguru ko ahli. Noi Nabitta, jamai sempajangnge, menurut sejarah pura ubaca, kitab sejarah pura ubaca dalam kitab Risalah, makkeda iya tu gerakanna sempajangnge, Pak Bu, sitongenna gerakan malaikat iya tu. Makanya pitu langi nonroi Nabitta menre, pitu to tu gerakan sholat. Jadi iyaro langi pammulangnge engka malaikat massompa sipammula yakkibbuana, gangka kama lino tuli sitatto-tattonangngi massompa. Engka to di langit kedua rokok di bawang, tuli dokki rokokna massompa lao ri Puangnge. Na tujuh tingkatan langit itu juga tujuh gerakan sholat. Iya tona tu napitu anggota sujud, dua lima, ciddi ulu, dua uttu, dua aje, makanya tujuh. Tapi iya tu pitu e, Pak, tassakki maneng tu. Suratul Fatihah pitu ayat. Lalenna siminggu e pitu ngesso. Mattawapa itekka pitu to maccenne, massai itekka pitu toi, langi e pitu susung, tana e pitu lapi. Engka memang to tu angka pitu, iya tu angka pitu e lelleang. Napitte metu Puang Allah Taala. Pitung pulang itampu'na te biasa syukuran. Jaji pitu ngesso, pitu ngesso. Isuro hakikai. Iya ko de nasempa suro tambai pitu ngesso. Iya ko de mopa nasempa suro tambai pitu ngesso. Kemudian pitu taung umuru'na suro massempajang. Pitu si. De na lima. Anana'e tama SD 7 taung umuru'na. 7 taung matu tama SMP, 7 tahun kemudian masuk perguruan tinggi. Iya ko 7 taung musuro massempajang, 10 taung barasa nasaba menghadapi 7 tahun kedua 14 tahun. Iya ko 14 taung matu tambai 7 taung 21 suro mabbaine. Orowane koro suroni mabbaine. Apa 21 lettu 22 wettunna mabbaine tauwe. Iya ko naliweng iya tu soro pangelorenna. Okkopi matu 34, nappa sibagangka 42. Mammula tu cia. Iya, iya naliwani 22. Lettu 32, mammula tu cia. Irampenga bene makkeda pakkumiro jolo. Tadde memang tu iya tu, tapi 21 sampai 28, okki tu melo. Tapi melo i muba matu tujuh ketiganya, kega 42. Iyanatu namo pura mabbaine, neto mabbaine pemang. Makkeda te puber kedua, padahal itu tujuh yang berulang. Makkeda tau panrita pahakikie, 42. Iya kokki tu pakkalinommu de namadeceng, makkotomani tu kehidupammu mumate. Tapi iya kokki 32, 22 lettu 32, iya kokko ko tu sukses, wedding ko tu mancaji tau sogi men. Jadi iya ko engka tau nadapini 43 umuru'na natuli makkuamiro kehidupanna, aja mutajeng alemu madeceng, makko metomani tu. Taparessa, taparessa, Pak. Itu kalau kita buka kitab hikmah itu. Nappa 43 tambah 7, berarti 50. Iya ko nadapi 50 tahun pertama nakenna ko lasa ko tu, nadarokko, tajengi pitu, sibali matu itu. Tapi iya ko tahun kedua nappa pole lasa itu, kemudian kau daro, wedding nala pitu dua mopa yase'na. Itu yang biasa narekeng. Nero tu nangka tau panrita biasa paui makkeda, iya ko udapi mopi matu allepperengakoe, insya Allah malampe mo sukku. Gitu. Padahal hitungan hikmah miro, tania degaga kali-kalina makkeda makko, makko degaga. Iya ko haddesa melo bicara dena, pura dena naruntuk. Makkeda memang todi, bid'ah iyanatu, degaga iyatu na Puang Allah Taala missengngi jalanna tau. Tapi engka paddissengeng naggurui tau panritata riolo disebut ilmu hikmah. Magi niaseng ilmu hikmah? Paddissengeng yang lahir dari ilmu. Kega yaseng, massika gigi okko pintunna WC. Pattakkalupangngi. Ya, nengka tau maderri massika gigi okko tu pintunna WC itu melemahkan otak. Membaca nama di batu nisan itu pattakkalupa tau. Lemah hafalannya. Itu ampai ko toloki burue, de nawedding tu tuli baca ya tu Haji anu, Haji anu, han, aja. Makanya orang Arab itu rata-rata tidak menulis nama. Biasa idi ko toloki burue di. Iya, ibaca maneng iya tu, oh, ki burukna ya, ya, anu. Itu yang melemahkan. Iya. Termasuk manre ulu bale, makan kepala ikan, makan makanan yang terlalu bercuka, itu juga. Ada juga mengatakan apel hijau, termasuk itu melemahkan semua daya ingat. Iya, nengka pakkanre ulu bale, pattakkalupa tu. Iya. Karena otak ikan yang bergaris-garis hitam itu dia melumpuhkan daya ingat. Iya. Jadi, kita pani ko engka tau pakkanre ulu bale, pattakkalupa. Namo bainena maderri to nallupai. Kemudian, makanya saya bilang tadi itu namanya hikmah, Pak. Engka meto paddissengeng itu ilmunya. Tapi iyanatu ilmu hikmah, de namadosa tae ko nalanggar. Cuma napengaruhi kehidupan linona. Iyanatu istilahnya bukan haram, bukan juga makruh, tapi makkedai pemmali. Jadi ya ko makkedai to matoatta riolo pemmali, berarti itu ilmu hikmah itu. Kegana termasuk pemmali sanre okko do pintu. Itu kan? De nawedding disanreri do pintu. Magai itu menolak rezeki 40 hari. Dan juga termasuk ko nakennai lasa iyatu te marejji burai. Mallau lisu jinna ko engka jinna iyatu. Iya. Yang kedua, menjadikan pakaian yang sementara dipakai sebagai lap. Mattengngangi pake wajujue yallulukeng, biasa HP yallulukeng okone, kacamata yallulukeng. Itu pantangan. Iya ko engka pabbalu-balu aja lalo najama iyatu, karena 40 hari itu rezekinya tertolak. Itu bahaya, Pak. Makan di tempat tidur, oh, itu fatal itu. Biasa manre liu ko onrong tinroe. Iya nengka na dara manre liu ko onrong tinroe itu auranya tertutup. Toli napaumi tau e, dega lettu gitu. Iya, tertutup itu. Iya, nanti rasanya makanan ke sampai pada pusat tidak. Itu kadangkala yang menyebabkan itu. Iya. Termasuk pemali itu yang melangkahi makanan. Engka nanre ki olota, engka manu, matekaki male, engka bale yala. Kan biasa begitu. Bale ki olona engka manu, napaliwa limana mako pada eskavator malo. Biasa kan makoro. Hikmahnya itu, Pak, luar biasa. Magi nattemi Nabitta itu. Bahkan itu ada hadisnya, Pak. Kenapa? Nasaba iya ko malaki anre, tajjulekkai anrewe, iya ko engka aga-aga, dalletta mesti taurusu nappa talolongeng. Tapi iya ko engka tau okkoemi yolona nala, iya nengka re dalle nabage te tette ingerang. Namo de nahadere ingerang. Tauwe memang to pattujuangengngi dalle. Itu sisala. Pada itu makkunraie, iya ko manrei, itu ndak boleh membuka bibirnya. Iya miko timpui nabukkai timunna, iya ko makkeme itu menutup. Makanya itu makkono. Tapa tu makkunrai? Macceppa-ceppa, itu ndak boleh. Laki-laki itu boleh terbuka tapi tidak boleh bunyi. Iya makkunrai suro metti tutup. Magai, iya makkunrai ko manrei na makkema natutup mui timunna, itu botting paru tu, botting paru tu lakkainna benni-benni. Tapahani? Paham, Bu? Dek. Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai, iya ko tattutu ko manrei, namu iya tu timu riawana tattutu to. Tapahani? Iya ko de mo patapahangi makkunru tongengngi. Itu hikmahnya, Pak. Makanya kalimat yang dipakai itu adalah pamali. Bettuanna iya ko mujamai de madosa, tapi napengaruhi kehidupanmu. Banyak itu, Pak, menyapu di malam hari. Masserri ko tengah benni. Makkeda, engkaga kenri monro dasarnya? Silahkan yang kuat membaca kitab, yang selalu pertanyakan mana dalilnya, suruh buka kitabnya Imam Zarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Ada 21 di situ larangan. Makanya orang tua dulu itu sudah baca itu kitab. Naiya mappagurue tau panrita walli, sehingga dia mengajarkan ke orang tua kita, itu yang dipakai selamanya. Onro tona tau matoatta, de tona siaga, tapi mabbarakka-barakka mana wijanna tu. Karena itu yang dia jaga. Iyo, mau makkokko apa, mammulai tedde. Ini nih. Kayaknya orang tua kita itu memang belajar pada wali. Wali memang to pagguru. Iyo, ko makkokko wali mato mappaguru, tapi wali-wali daya. Wali kelas. Kemudian, lewat KP, makanya ini perintah dalam agama. Iya, sempajangnge kan najama Nabitta. Nasaba memang pakkakkasa alat untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya ko engka masalata, aja na ko Facebook e ipatama. De'ga penyelesaian tu. Mega ibu-ibu okko kampokku de nakko he. Iya ko engka masalahna tappa makkibua status. Iya. Bali bolana mi nasinggung. Mabbikin status. Ternyata kau begitu. Cerita di belakang. Sininna tau bacaingngi malasa ulu. Naseng iya kapang nasinggung tau iya. Padahal bali bolana mi nasinggung. Na iyaro bali bolana de na HP. Siruntu siseng. Mappangewang sibawa lakkainna, tappa makkibua status, "Aku menyesal." Wah, ternyata kau begitu, seandainya ku tahu memang tidak dari dulu, tidak bakalan. Nappa mala gambar lope-lope pecah. Sisenna naruntu duda makkai gala magganggu, tappa makkeda engka tau mappangewang. Tappa makkibua komentar, "Sabar sai." De to gaga koe. Cede-cede masalahna tappa tama Facebook. Cede-cede tama Facebook. Yang menjadi masalah, engka aga-aga, Pak, de napigau'i langsung na-share. Engka tau mate. Makkibuani ta informasi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah si anu binti anu. Mohon didoakan." Tappa makkeda Al-Fatihah. De'ga nabaca Fatihah, stiker bang Al-Fatihah. Al-Fatihah. Iko nasappai matu appalanna Fatihah, makkeda malaika de'gaga stiker mi lalo. Ini gare. De to nakkokko e. Makkoa. Ini gare. Iya ko makkiro, ko mendengar informasi kematian, tabaca innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nappa tillau doang, nappa takiring Fatihah, kemudian sebarkan informasi ke orang lain. Yo, ini, wih, matian, Fatihah, Fatihah, Fatihah. Stiker mana, nasappa to nya, oke gani, Allahumma ghafir lahu. Oke gani, oh, naruntu, nakirim, selesai. De naga nabaca. Oke, ini bahayanya sekarang. Cede-cede, bangun tahajud yuk. Sujud berbisik dengan alam, alena matinro. Ini yang banyak sekarang. Makanya dulu ulama kita riya karena memang betul-betul dia kerjakan. Tapi sekarang banyak yang riya, tapi dia najama. Itu musibah betul, Pak. Makkibua status, saatnya tahajud. Wah, saatnya sholat duhur. Padahal monri maggame. Ini jadi masalah. Kemudian, iya sempajangnge, Pak, engka biasa riwayat ulolongeng makkeda, sempajang subuh itu sempajanna Nabi Adam. Sempajang subuh. Magi na dua rakang, nasaba makkeda sempajang tubuh, lahireng siba ruh. Dua. Ruh dengan jasad. Nabi Adam wettunna yaddempereng lokko lino. Sujud mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala supaya diampuni dosanya. De nigubris. Tidak diperhatikan. Naingngerang mani alena wettunna melo tama suruga, engka oki okko babanna suruga, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asenna Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Mannawa-nawa Nabi Adam. Niga iyaro Muhammadur Rasulullah? Magi nengka sitonra asenna Puang Allah Ta'ala. Natekkunna Muhammadur Rasulullah langsung ditegur oleh Allah. Niga podakku iyaro asenna Nabi Adam? Tasseleng Nabi Adam. Makkedai, ketika aku ingin masuk ke dalam surga, aku melihat nama itu berdempetan dengan namamu. Pasti dia orang istimewa di sisimu, ya Allah. Kenapa ada namanya di situ? Makkedai Puang Allah Ta'ala, kene de muteppu iyaro asengnge Adam, tidak akan kuampuni kesalahan. Iyanatu nakkeda tau panritae, degaga paddoangeng itarima narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Makanya Nabi Adam di saat itu sujud dua kali di hadapan Allah. Iyanaro niaseng sempajang subuh, makkeda sempajanna Nabi Adam. Engka to makkeda sempajanna watakkale mallahirengnge siba sempajanna ruwe. Iya tosi sempajang loroe, sempajanna Nabi Ibrahim. Wettunna isuro makkarobangngi anakna Ismail. Nagere anakna, de nanrei piso. Nalai pisoe nabbettangi okko batue, kue dua batue. Tania olina Nabi Ismail massa, tania. Aga pale sipa'na ni pisoe makkira'e nalegga Puang Allah Ta'ala. Iya pakeanna tau panritae. Wettunna Pak Kahar itembak siba gurutta Kiai Muin Kali Sidenreng, tentara dengan jarak yang sangat dekat, itembai, nappai nakka senjatana tentarae, nattokang iyati Pak Kahar, makkeda iyaro senjatae buatan tau, iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala makkibua. De namungkin yase yakkibuana tauwe nakkibuana Puang Allah Ta'ala. Masolani iyaro, de namasola watakkaleku. Laitembai, Pak, de nanre tidur. Wajujunna mi sabbo maneng. Apa iya wajujunna tau makkibuai. Tapi gurutta Kali Sidenreng, purana itembak, apa sikka doi gurutta siba Pak Kahar Musakkar na itembak, selesai te mattembak, Pak, cappui pilurunna, laitai pakeanna gurutta Kiai Muin, degaga marigaga. Degaga sabbo cidimo, makkedai Pak Kahar, jago ko Kiai Muin. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, kede napodangi nasa, "Heba ko Pak Kahar. Ita mani atu wajujummu sabbo maneng na dega marigaga ulimu." Makkedai Pak Kahar, "Yase ko iko, na de atu ga sabbo wajujummu. Iya masolang mo wajujukku." Makkeda, "Aga mubaca na de nakenna piluru?" Makkedai gurutta Kali Sidenreng, "Aga mubaca na de nanre piluru?" Nasai de, iya appagguru, upagguru tokko. Iyanaro nakkeda gurutta Kiai Muin, naceritangngi gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, dan saya dapat itu ketika peringatan haul. Nacerita gurutta Rahim Arsyad, Prof Rahim Arsyad. Makkeda gurutta Kali Sidenreng. Makkeda Pak Kahar, lau witana senjatae wettokang iyati makkeda taumi makkibua ri ine watakkaleku, iya Puang Allah Ta'ala makkibua. De namungkin masola watakkaleku ko pakkibuana rupa tau. Ternyata wajujunna mi nanre piluru, de nanre piluru watakkalena. Makkedai Pak Kahar, "Aga tosi pe mubaca iko Kiai Muin? Na de atu ga marigaga?" Makkedai gurutta Kiai Muin, "Wettokang iyati onna wettunna meloki tembak, makkeda namo massiddi sininna tau linoe, narekko de napakkuelori Puang Allah Ta'ala solangi ka de nasolang." Sehingga namo pilurue de to nakennai gurutta. Dega bacana, Pak. Iya bammiro. Wedding mato tacoba. Wedding tacoba. Iya. Keyakinan. Iyanaro wettunna Nabi Ismail laigere okko Nabi Ibrahim, tania pisoe makunru matareng nasaba napui batue. Tania to olina Nabi Ismail massa. Tapi sipa'na pi pisoe makkira'e nalegga Puang Allah Ta'ala. Makko matiro Nabi Ibrahim wettunna yaddempereng tama api. Ka de na de nanre api to, yo ko tidi to millau do makkeda aja kasi natunuka, ya Nabi Ibrahim de. Aga naseng, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Tapalamu iyaro to? Mega tu tau naseng. Aga doanna Nabi Ibrahim wettunna mea dempara tama ko api, naseng, "Qulna ya naru kuni bardan wa salam." Oh, tania iya tu. Tania qulna ya naru kuni, qulna ya naru kuni itu firman Allah. Apie laipodang, iya Nabi Ibrahim tania iyaro doanna, iya aga pe doanna. Wettunna melo na yaddemparang, iya melo nabaca, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuangeng mewaiye." Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Acekke kopi, cekke mappassalama, passalama Nabi Ibrahim. 40 essona, 40 wenninna Nabi Ibrahim, okki lalenna api de namarigaga. Magai sipa'na api mattunue nalegga Puang Allah Ta'ala. Iyana napake tau panritae, melo i manre, naitai bembe, naitai nasu manu'e, naitai bukkangnge, naseng napolokko Nur Muhammad, sipa'na mitu lasae makkasola. Illau bembo ri Puang Allah Ta'ala, naleggai sipa' mayaro, sipa'na ro mancaji lasae, nawedding mancaji pabbura, iyanatu nakkeda alai pabbura. Tapahang? Ya ko de tapahang, makunru tongengngi. Iyanatu de gaga anre newa sisala. Manre bukka, manre urang, manre bembe, ulu bembe, nanre de nakennai kolesterol. De nakennai asam urat magai. Nasaba nayakiniwi makkeda de nakkasolang narekko de napokelori Puang Allah Ta'ala. Makanya iyanatu nato mabbismillah, nappai kilinga salawat Nabitta. Ipodangngi makkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji. Iya polokko matokka Nuru Muhammad. Tama ko musiruntu, muncaji pabbura. De nakasolang tu. Iyanatu napake nakkeda, bacangngi salawat, nappa muniakeng mala pabbura monri, de marigaga tu. Iya maneng itu napake tau panrita riolo namanre ulu bembe. Maje nangka tau matoa ni tuli sigalusu mopa. Iya idi malolo mopi sisalangi. Ah, sisalai paddoangeng. Tapahani to? De to kena sijanna ro? Masija ka tu paja maccarama ko tettong. Sudah sika tudang. Ah, makanya rewa katemang, iyaro sempajang subuh nasaba sempajanna Nabi Adam, hakikatna nasaba engka menyalami hakikat ibadah. Hakikatna sempajang subuh, Pak, iya ko engka masalata, de tulle selesaikan. Anak mappakere-kere atau masalah keluarga yang ruwet atau engka gaga turusu na cia de tulle runtu pabbunganna. Cia makketta. Okkoki sujud paccappurenna sempajang subue mangillau. Tapi kega mattu nato mangillau? Iya ko taddenni alewe, taddewenni pannawa-nawa sipalie, taddenni pannawa-nawa linoe, Puang Allah Ta'ala meningerang, tadde tu alewe. Tapangoloni. Iyanatu makkeda iya mato mangillau, iya mato yonroi. Tapi iya ko tingerang mopi aleta, tingerang mopi masalata, depa tu nabettu. Apa masalata mi tingerang? Tapi iya ko dena tingerang masalae, dena tingerang aleta, teddeng, sujuki, pada memang toko to degaga. Ko lennye ni pappeneddingnge, Puang Allah Ta'ala mani hadere, maka di saat itu, attokang iyatu. Sisumpung iyatu. Nalengngi solusi Puang Allah Ta'ala sebelum mendapi doa. Itu hakikat sholat subuh. Tapi de nawedding ipasigaga, iyamitu. Aja takkada, "Wah, engka to anukku. Engka to anukku." Aja, ciding. Sussai engkai sipettang-pettang masalah yoloi de naulle makkettae, okko ro tillau. Ya ko ciani temmakko sujud paccappureng tonroi. Aja naleppakang lillah. Tapi sioloppi Puang Allah Ta'ala, taddepi pakkira-kira linoe, narekko to sujud, tadde memang to tu. Ya ko tadde nia tu pangoloni. Iyanatu makkeda iya mato mangillau, iya mato yonroi millau. Kita bicara hakikat sedikit. Kemudian, sempajang loro, onna Nabi Ibrahim, magi nasuju akkeppa. Sebenarnya Nabi Ibrahim itu kan ditegur, "Eh Ibrahim, aja mubangga. Nasaba de namungkin mujama itu jama-jamang ki de naturu anakmu." Laipodangi Ismail, "Hei Ismail, aja mubangga. Iko salama nasaba magai, pisoe de upakkanrei. Yang kedua, utolaiwi nasaba bembala." Makanya itu tidak berbangga. Makanya itu ampai ko to massumbang, Pak, aja na to maborro. Tanpa nama 1 juta. Weh, iya mi tu bawang ko tu maega sumbangakko aja. Uang itu bukan dari kita, itu semua dari Allah. Makkeda naiya makkareso cocok. Aga memang jamang, makkeda mabbalu ka. Niga suroi palengi pajjello atinna tauwe nalokko idi mabbalanca Puang Allah Ta'ala. Aga memang je tabalu, makkeda senneng, siaga memang je pabbalu senneng okko kampong. Magi nangko kidi telo mabbalanca, Puang Allah Ta'ala bukarengi atinna te nalokko tu mabbalanca. Tennia iko lao bolana te molli makkeda loko mabbalanca konrokku, Puang Allah Ta'ala bukarengi. Jadi ko Puang Allah Ta'ala bukarengi dalle, Puang Allah Ta'ala pattuju ko aja masekke. Polokkui Puang Allah Ta'ala, parewa ibemu. Tennia tidi, makanya de tu gaga tau babangka narekko nissengngi alena makkeda, "Iya gaga dari Allah dan saya kembalikan kepada Allah." Makanya itu ko to massidakka, Pak, tingkat-tingkat. Eloki ga mala passidakka kaminang matanre. Iya ko engka lasatta weddingngi pasau. Tillau bawang, barakka'na iya passidakkaku Puangnge, tapancaji syafaat, pasaui lasae. Mana Nabitta makkeda, "Dawu mardakum bissadaqah," buraiwi lasamu nasaba passidakka. Tapi kega passidakka wedding burai lasa, iya ko angka tanganni dottoro, iyanaro tapake. Passidakka, tennia iyatu makkeda tanpa nama 10.000, karena Allah 100.000 tennia. Kega pale, iya ko engka pangillau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Biasa mo tajama. Iya lengngi goncing onro adi, nappai poda makkeda, "Iye tamani mala, patu kupilana." Aja titai makkeda siaga nala, jatota tanaiwi makkeda siaga muala. Itu sedekah yang rahasia. Iyo, ko idi tappa makkedaki, iya mana ko nacappuri. Tappa maraja bata-batai. Iya, ko de tullei pake yang kedua. Ega yang kedua, assidekkaki aja titai makkeda siaga. Rahasia juga itu. Tappa messengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, di 10 sebbu. Lalu celengangnge akkapejjangngi, takoti silampa atau dua lampa, tatutui matatta, nappa tapatama ko celengangnge. Itu hadis qudsi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangeng muparewakengngi." Itu janji Allah. Iyo, ku idi maderri mallau lisu, gettengi di 100 sorong ke mata. Nasengi salah getteng. Tapi de to nakko atau bone de. De. Kemudian, engka mopa ko tulle. Laoki sappa sikola atau panti asuhan. Engka pesantren pakkapala-korang macawe, pesantren ta macawe. Laoki takkutanangi ko pembinaan, makkagengkaga anak yatim okko ilaleng massikola. Iyako makkedai engka, aja natakkutanangi asenna, aja to kitai fotona. Tapi tabantui, aja natissengi makkeda iya ubantu. Aja tissengi. Aja titai makkeda, "Oh, iyanu iya biasa ubantu." Jangan. Jangan pernah lihat. Namanya pun ndak usah tahu. Tapoda banni makkeda engka ga anak ko tu wedding ubantu. Makkeda engka, kada aja namupasiruntuka, aja to namupodangnga asenna, aja namupitangnga. Aja mupodangngi makkeda engka bantuki. Cukup dibantu setiap bulan. Itu namanya sedekah rahasia. Iyanatu matu tau ko mallalengi te ko padang mahsyar masessa, ijempu langsung iyatu tauwe nipalettu pasi. Itu. Dan iya ko engka masalata, de natulle selesaikangngi, tudangngi cinampa tapakkoro, tingerrangngi iyaro nappa makkibuaki perjanjian. Eh, Puang, engka pura akko ujamai, degaga uharapkan sangadinna pammaseta, idimi Puang missengngi naiya. Maka pada saat ini, Puang, talengnga barakka'na, tapaleppaka pole ko masalah. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Tania iya tu makkeda, karena Allah 10.000, karena Allah 50.000, ih, tania. Kega natulle mola. Mapeddi ulu ni. Magalamo ke jete masuk bapakku? Ye? Magalamo? Alhamdulillah. Aja tamasekke. Engka ke caleg? Oh, ada. Ada. Ye? Oh, calon anggota DPR. Ini caleg aja tamasekke. Cek, aja tamasekke. Nasaba iya tu tauwe nayaseng tau kanja, iya ko mabessai. Iya ko passempajangngi tau yasengngi tau mateppe. Tapi iya ko mabessai tau yasengngi tau kanja. Jadi namo passempajang tau ko masekkei, makkeda tau passempajang bawang. Isseng muissengngi passempajang bawang? Passempajang lasuna. Makkedai bawang lasuna, magi lasuna, degaga isse'na, Pak, oli mamessa. Talalle digare lasuna cella e, karena oli maneng, ampu mani tangngana. Iyanatu ampai kongka gaga nangka bawanna, ina degaga isse'na itu. Ustaz bawang, oh, majalan dah ya. Maka jaya itu nakana kada ustaz bawang. De sisa gaga nilainna. Makkedai tau matoa bawang, degaga. Iya, yasengnge bawang lasuna, degaga isse'na. Iya. Jadi ko makkeda passempajang bawang iyatu maka sekke, ende. Tapi namo de napassempajang tau, namo de namakanja agamana, iya ko mabessai tai, na tuli makkeda tai tau kanja. Iyanatu nakkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah sedekah. Iya, abessaki. Abessaki. Aja tau masekke. Degaga tau malabo mabessa massidekka tu kasi-asi degaga. Pasti mausu mi parewakengnge pe. Dega. Tapi aja tasogo, ah. Aja matasogo. Jaji lengngi passidekka, lengngi passogo. Iya ko engka gambara'na siba nomoro'na. Nappai bawa. Nappai poda makkeda ingerang e, nomoro'ku he. Toddo'i matu e. Aregi podangi makkeda nomoro se untuk. Iya ko iya, walekko, iya ko de, walekko. Apa sogo ya? Iya nu make tu, Pak, de namadosa. De to gaga dosana tu. Massogo sibawa tau isogo, tau mattarima sogo, de gaga dosana. Iya ko engka ustaz makkeda madosa, de tu gaga. Pura nu sappa-sappa hadese, de gaga. Jadi ko engka kepala desa, anggota dewan, calon presiden massogo, sibawa mattarima passogo, de namadosa. De, Pak. Makkedami hadese e, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Tau isogo sibawa tau massogo pada-pada tama neraka. De namadosa. De namadosa, Pak. Apa iya kene makkedai madosa, wedding toba. Karena dosa bisa ditobatkan. Makanya dia pakai finnar. De natarimai Puang Allah Ta'ala memang. Itu bahaya, de namadosa, Pak. Iya, ko engka tau makkeda madosa, kata ko masuk, Ustaz, de. Isu, materi masuk, de to. Makkeda, tama ni ranaka. Tapi, iya ko bawaki aga-aga, bawaki sembako, tabawangi tau kasiasi, orang yang berhak menerima, tapampengengi, aga tapodangi, anggota dewan, bawangi, agi podangi. Tabe, engka passidekkaku, Pak. Millau tulungnga, tillau dongengnga, engka hajjakku meloka mancaji anggota dewan. Mammagi-magi passidekkaku napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nawedding nakasiruntuka hajjakku. Iya be ko iya melo tatoddo matu, silahkan. Ya, sempajammuki minta petunjuk. Tasalaini, maddakwani, lolongeng toni appalang. Iya ko deni lantiki okko lino, okko pesso limon ritala. Itu, Pak. Iya, opo miko makkeda, "Walekko." Iya, ko de la walai perang, walai. Tega. Tapahang ya? Yang dilarang itu sogok menyogok, sedekah itu diperintahkan. Bahkan makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi musidakkai ko Jumai, musuro millau doangekko, mengalahkan 40 orang alim. Itu hebatna tau kasiasi. Tapi tau kasiasi ya, tania tau perri. Pak, sisala tu. Yasengnge tau kasiasi de memetto gaga. Yasengnge tau perri engka motoro'na meloi mangoto. Iyanatu maka ega, de napaja makkibua surat keterangan kurang mampu. Iya nengka sibantua, teppangkala yolo, mabbulawa lao tarima BLT. Iyanatu pediri ulunna Pak Camat. Cacappu ko kampongnge tu, Pak. Engka lalo, engka je tau kasiasi mariawai tauwe. Ina alena tuli luppa laiyolo. Liwa darekena, makanya yaseng tau perri, tania tau kasiasi. Liwa mi darekena, maega ko kampota cacappu iya tu. Mabbola batu, mabbola juseppu tu ditarima bantuan. Macai ko de natarima. Tau perri iya tu, tau perri. De to gaga ko maiye? Maega. De na mangu-mangu apa tersinggung ni. Iya. Iya. Kemudian, sempajang lorona. Aga tosi hakikatna sempajang loro ko sujud paccappurenna. Iya ko engka tau tassela-sela de nagenna waramparang linona napake. Anakna makkuliah, massikola, de nagenna pappole dalle, de namessi dapi. Mitau iko de nagenna dalle'na napake, nadapi wettunna makkamaja anana'e macipi, sujud paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau. Tatta natuli napasidapirengngi Puang Allah Ta'ala. Tu barakka. Iya tosi ko sempajang assara, narekko engka inretta de tulle mpajai, marejjing, makkedai siladdana iye, sujud paccappurenna sempajang assara tonroi mangillau. Nabukkarengngi lete dalle Puang Allah Ta'ala. Iya tosi narekko engka tau lemmurengngi nyawa, peddirengngi ati, sempajang mangaribie sujud paccappurenna tonroi mangillau. Iya tu loroe dua lima dua aje, eppa. Iya tu assarae dua mata dua doccili parengkalinga. Iya tu mangaribie inge'e sibawa tinni tellu. Iya tu issae yolo kiri kanan sibawa imonri. Makanya empat. Iyanatu nakkeda tauwe, iya tu sitongenna sempajangnge alemu je tu sibawa takkalemu. Iya ko de mujamai, tania ko tau. Iyanatu yaseng tau-tau. Disemmu yasengnge tau. Yasengnge tau Ahmad. Iyanaro na urampe Ahmad. Alifu, ha, mim, dal. Alifu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang. Sipa'na apie tettong, apoleangetta engka api. Sipa'na angingnge roko, apoleangetta engka anging. Sipa'na tanae suju, apoleangetta ri tanae. Sipa'na wae tudang, apoleangetta pole ri wae. Api, anging, wae, tana. Iyako api tettongi makkeda alifu, iyako anging rokoi makkeda ha, iyako tana sujui makkeda mim, iyako tudangi makkeda dal tana. Iyanatu apoleangengnge eppa sulapa, iya matotu makkeda Ahmad. Sempajangnge Ahmad mato. Iyanatu ampai ko to tettong massempajang, aja natabbukka ladde ajewe. Apa alifuki tu narekko to tettong, iyako to roko hurufu ha, iyako to suju hurufu mim, iyako to tudang huruf dal. Iyanatu Ahmad. Jadi iyako to roko aja to makko. Aja tettong roko. Allahu Akbar. Wah. Iya. Iya. Kita paham ya? Ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Iyanatu nakkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Kega na wettu nassiddi Nuru Muhammad siba Muhammad, narekko massempajang. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako massempajang mui ummakku, utanrai matu. Iyako de, de utanrai. Nasaba as-shalat mukhul ibadah. Sempajangnge ulunna pakkasijo. Isebasangi ulu. Ye. Iyako engka tau mali okko salo, na de tita ulunna indo kajena mitita de tissa tanrai. Ha? Tapi iyako ita ulunna tappai sallani. Makanya iyako meki natanrai Nabitta, assempajang. Iya, iya tu leang-leangnge, Pak. Nakenna manemmui paccalakko de dijama. Tapi iyako sempajang, de to tu gaga ibadah. Iyako de najamai ana'e bertanggung jawab tomatoae, kecuali sholat. Iyako de nakkamaja sekka ana'e de nicalla tomatoae, de nappuasa ana'ta de nicalla. Iyami naicallaki, nakennai paccalla narekko wijadi nasempajang. Makanya upasangi, tapatamai anakta ko pesantren. Engka As'adiyah, engka makai, engka DDI, engka pasti kalau pesantren. Tapatamai, Pak. Namo sitaummi nalari, de namarigaga. Yang penting pura tama sikola pesantren. Apa iyako komi pesantren anak, namo 5 mpuleng mi magguru agama, magguru itu sempajang. Iyako takko matsui pole pesantrengnge nabetta nancaji paremang, natakko melo sadar, naissa bacana sempajangnge, apa purani nagguru. Tapi iyako de nengka nassikola agama namelo sadar, kenri melo lao. Nappai memang pammula peang. Pai makkedaka sibetta-bettana na pesantrengnge, magampang ko melo i mainga. Iya. Nappa nia ko tapatami pesantrengnge, kan kana alasatta matu. Namo lari, aja kita kada, dia jadi melo ustaz, bawa moi. Nakade, memang tara kolo-kolo, iko mani ba, ko siminggu mulai, siminggu. Yang penting pura ko tama, iya na tama na ko tasalaini, tillau doang ni, Puang, engka ro anakku titip, melo ka mite madeceng, idi mitu makatenni atinna, idi mi makatenni pappojinna, idi makatenni teppae, teppa tettakang atinna monro ko, melo ka mite wija-wijakku madeceng, iya ko lari massu Puang Allah Ta'ala matotu. De na gaga urusatta matu ko sumonri. Iya ko itaneki makkada pole na hatu bawe, le na tomi hatu lari. Iya ko de nengka tapassikola agama, na mewe anakta matu, makkada le na meto tu pertama ka ko SMP. Makkada de meto ka nengka nasuro ko massempajang. Makkadani tomatoanna, pura suro Puang. Makkada memang nasuro ka, tapi de na babbaka. Magani. Tattaki nakenna laleng, yo buku ipatami pesantren, nappa ipoda gurunna makkeda iya ko kappo ipappekamuanna rewa. Mangapa tu? Pae ko tami naka pesantren ini bapa aku gurunna aja kita macai. Nasaba itu pesantren ka bengkele memang mi. Iya ko to pussu tapatama ya pella itu nama kanja. Iya ko to penyo. Nami ya pella, de nami malempu, Pak. Nangka tau cau didi anak nampai na pesantren. Nasaba oh, ino pesantren kenapa ya betah. Awe na lame tu ya bengkele. Tapi de to gaga kodi. Kami mattoje tu anak-anak, pacca mangkalinga baca. Ega, iya kongka anak-anak yaki dua na degaga jenne tetep. Apa iya tu berhubungangnge, aja ta berhubungan ko cakkarudduki. Terutama makkunraie. Korone ka de namuki takkaruddu, makkunraie. Iya nengka makkunrai cakkaruddu na berhubungan na takko monro dara iya tu makkunraie, metta tu nappa mabbicara na. Gangka 7 taung iya tu nappa wedding mabbicara. Iyana tu nengka anak-anak 5 taung itu makkedani amma atta lanro cakkaruddu iya tu. De to gaga pe. Iya, nengka natu makkedani amma appa na 7 taunni. Oh, tau cakkaruddu na iya tu. Iya. Iya. Aja lalo, aja. Yang kedua, maliwasengi taberhubungan, palla satu dijau. Messola daki, makuttu. Pura issa takkibbuai, marejji tu mattuntu paddissengeng agama. Siladdaki patujui mangaji. Iya nanae ko meki ko mattuntu paddissengeng agama dua onronna, makanja ladde. Tega? Yolo imonrinna loro sibawa yolona atau imonrinna subuh. Iya ko yolona imonrinna loro takkibbuai wija-wijatta, de tasuro tama pesantren, alena meto metama. Iyanatu nakkeda Nabitta ko haddesae, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya, itu isyarat. Iya. Magai? Engka ko kitta'na Imamul Ghazali lauruntu, sempat biasa ro napenre 2 tahun yang lalu wita iro, napenre gurutta, anre gurutta Kiai Muda Abdul Malik Tiba. Beliau adalah alumni As'adiyah dan dia adalah ulama kita juga, salah satu ulama kita. Cuma saya sering mengatakan harus juga kita mengambil sanad dari situ. Ulama-ulama fikih itu penting. Ulama-ulama kita beliau itu luar biasa. Karena dia konsen di bidang fikih. Upasengi engka pasenna Hujjatul Islam Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Magi di tomatoatta namelo pi ramalang nappa botting. Ogi e to, kebanyakan to. Okko pi uleng Sa'bang, engka lalo tau tellungesso melo nattama ramalang, nampa pabbotting anana. Magai, engka memang to okko kitta. Makkeda siapa yang berhubungan di bulan Ramadan pas selesai berbuka puasa. Uleng ramalang pas selesai berbuka, minumi wae putih, belum makan apa-apa, kemudian dia berhubungan dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Itu penjelasan Imamul Ghazali. Marejjingi apa? Apa iya ko imang, tappa isappa, kedi lau ku imang. Apa pas pura buka? Marejjing-rejjingi jama-jamangnge. Mage alabaranni. De namarigaga aja tangga terlambat, tapa baini bapak. Akhirul kalam, Allahumma.